السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Аллагь Тааладин динда фагьум авайди хьун патал и илим къачун давам ийизва. Аллагь Таалади лагьанвайбурукай тахьун патал: بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Абурун пара пайиниз, инсанрин, гьахъ чизвай тушир ва абуруни далу элкъуьрнава. Яни исламдикай ван къвезва, элкъвена хабар кьазвач, чирзавач, кӀелзавач. Яни чиз-чиз ана элкъвезва. Аллагь Таалади гьабурукай лагьанва: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Аллагь Тааладин аятар, дин лагьайла, хабардарлух гайила, рикӀел гъайила, далу элкъуьрзавай. Яни чин элкъуьрна, илим къачузвач, акъида чирзавач, гьабурулай зулумкар, преступникар, мужримар авани лугьузва. Яни гьабурулай зулум ийизвай, гьабурулай гунагькар инсанар авани? Ахпа лугьузва хьи, гьакъикъатда чна мужрим, преступникар, а гунагькаррин интикъам къахчуда, хъел хкудда, азаб гуда, Аллагьди вичи саламатрай. Чна алатай тарсуна 100 суал ва жавабдикай садалай 19-дал кьван кӀелнай. Тавгьиддин суал-жавабар давам ийизва чна. 20 лагьай суал. Ибадатар са шумуд жуьре ава? Гьабурун жуьрейрикай рахух лугьузва. Дуьа, истигъаса, яни лап кӀеве гьатайла, эвер гун Аллагь Тааладиз, дуьа авуна куьмек кӀан хьун. Истиана, гьар са шейинал куьмек кӀан хьун. Къурбандар гъун, яни иви экъечӀзавай гьайванди Аллагь Таалади вичи къалурнавай, Аллагь Тааладиз мукьвал хьун патал, има Аллагь Таалади талукь я. Незир кьун, хиве авай шей кӀвалах, Аллагь Тааладиз гаф гана, за икӀ еда лагьана, вичи вичиз хиве кьун. КичӀе хьун, ахпа умуд хьун, таваккул авун, яни Аллагь Тааладал вегьена, шариатди къалурнавай себебрикай кьуна, рикӀ архайин хьун. Тавба авуна Аллагь Тааладин патав хтун, пара кӀан хьун, рикӀин кичӀевал я ва рагъба, яни Аллагь Тааладин разивал кӀан хьун, гьам пара кӀанз умуд авуна, ва рагьба, рикӀ Аллагь Тааладикай элкъвен, кичӀе яз гьадакай ва Аллагь Тааладиз рази амалар ийиз. Рукуъ я, сажда я, хушуъ я, яни Аллагь Тааладикай кичӀе хьана, рикӀ Аллагьдикай элкъвен, жува жув агъуз кьуна, тазаллул, жува жув агъузарун. Месела, чна сажда низ ийизва, рукуъ низ ийизва, кьил агъузна Аллагь Тааладиз. Зикр я, рикӀел гъун, Къуръан кӀелун я ва маса, ва маса жуьреяр Аллагь Таалади Къуръанда ва суннада къалурнавай. 21 лагьай, Аллагь Таалади къадагъа авунвай шейэрикай виридалай чӀехи къадагъа вуч я? Ширк гунагь я. Ва амани Аллагь Тааладихъ галаз масадазни ибадат авун, яни Аллагь Тааладиз хас тир ибадатар. Аллагь Таалади вуч лагьанва: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Гьакъикъатда Аллагь Таалади ширк гунагьдилай гъил къачудач. Адалай гъвечӀи гунагьрилай гъил къачуда вичиз низ кӀанзаватӀа. Ширк шумуд жуьре ава? Жаваб: кьве жуьре. ЧӀехидини гъвечӀиди. Сад лагьайди чӀехи ширк, амма битариз, кьенвайбуруз ибадат авун, Аллагьдилай гъейри масадаз сажда авун, ида диндай акъудзавайди. Кьвед лагьайди гъвечӀи ширк я. Ада диндай акъудзавач, амма, гьелбетда, чӀехи гунагьрилай чӀехи гунагь я. Мисал яз, Аллагь Тааладилай гъейри масадан тӀвар кьуна, яни махлукьдин тӀвар кьуна кьин кьун ва жува жув къалурун, жуван ван атуна кӀан хьун, яни показуха. Ва я са инсандин гаф: Аллагь Тааладизни ваз кӀан хьанайтӀа. Ада лагьана кӀанзавай тир, Аллагь Тааладиз кӀан хьана, ахпа ваз кӀан хьайитӀа. Ва и гъвечӀи ширк чӀехи ширкиниз тухузвай рехъ тирвиляй, Аллагьди вичи саламатрай, гьадаз ширк лагьанва. 23 лагьай суал: сад лагьай ширк инсанрин юкьва мус хьанва? Жаваб: Нугь пайгъамбардин девирда, عليه الصلاة والسلام. 24 лагьай суал: гьа Нугь пайгъамбардин халкьдин арада и сад лагьай гунагь тир, виридалай чӀехи, диндай акъудзавай, ширк гунагь хьунин себеб вуч тир? Жаваб: салигь инсанар вине кьан. 25 лагьай суал: салигь инсанар вине кьан вуч лагьай чӀал я? Яни Аллагь Таалади эцигнавай гьадис часпардинал алатна, яни артух гьабурун тариф авун, гьабурун тариф авун. ва Аллагь Таалади таганвай чка гун гьабуруз, ва яки Аллагь Тааладиз хас тир ибадатрикай са жуьре Аллагь Таалади гъейри масадаз сарфун, ибадатун. Аллагь Таала вуч лагьанай Къуръанда: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Эй китаб эгьли, хашпарариз, ягьудриз лугьузва, куь динда гъулув ийимир, яни салигь инсанар вине кьамир. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вуч лагьанай: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Имам Бухариди риваятнава. Лугьузва хьи, зун хкажмир, яни зун акӀ тариф ийимир, Марьяман хва Иса пайгъамбардин тариф авур хьиз, яни ибадат авуна Аллагь Тааладин, илагьдин дережадиз акъудур хьиз, зун акӀ тарифар ийимир лугьузва, хашпарайри авур хьиз, зун лукӀ я Аллагь Тааладин. Куьне лагь лугьузва, Аллагьдин расул, элчи ва лукӀ я. 26 лагьай суал: кьенвай инсанривай тӀалабун, гьабуруз дуьа авун, гьукум вуч я исламда? Са шакни авач, има чӀехи ширк я, диндай акъудзавай, динсузвилиз тухузвай, Аллагьди вичи саламатрай. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладилай гъейри масадавайни, гьа, ада вуч тӀалабзаватӀа, гьам гун ва яки халкьун, гьада гьа фикирнава. Ва чаз чизва хьи, и кардал Аллагь Тааладиз шерик авай туш. Аллагь Таалади Къуръанда вуч лагьанвай: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Аллагь Тааладилай гъейри маса илагьриз дуьа ийизвайбуруз и карда субут авай туш, абурун гьахъ-гьисаб чпин Раббидив гва, гьакъикъатда кафирар бахтлу жедай туш. Яни Аллагь Тааладилай гъейри масабурувай тӀалабиз, дуьаяр ийизвайбур Аллагь Таалади кафирар лагьанва. 27 лагьай суал: Аллагь Тааладиз дуьа ийидайла, юкьва са инсан хьун, махлукь хьун, яни игьтияж авани, герек авани, яни тавассул, васита хьун, юкьва сад хьун? Жаваб: ваъ, герек авай туш. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва хьи: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Я Мугьаммад, зи бендейри закай хабар кьадайла, зун мукьув гвайди я. За абурун дуьа ийидайла, абурун дуьадиз жаваб гузва. 28 лагьай суал: кьенвайбуруз дуьа авурла, абуруз жаваб гузвайдини? Жаваб: ваъ. Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Эгер куьне абуруз дуьа авуртӀа, абуруз ван къведай туш. Эгер ван атайтӀани, жаваб гуз жедай туш. Ва къиямат юкъуз а куьне ийизвай ширк гунагьдикай абур яргъал жедайди я. Яни абур квез душман жедайди я. Яни Аллагь Тааладиз дуьа тавуна, чун чавай вучиз тӀалабнавай лагьана, душманвал ийидайди я. 29 лагьай суал: чна капӀ низ ийизва ва къурбандар низ тукӀвазва? Жаваб: тек тир шерик авачир Аллагь Тааладиз. Аллагь Таала Къуръанда вуч лагьанвай: فصل لربك وانحر. Ви Раббидиз капӀ ая ва гьадаз къурбанд тукӀукӀ. 30 лагьай суал: Аллагь Тааладилай гъейри масадаз капӀ авун, сажда авун, адан гьукум вуч я? Жаваб: чӀехи ширк я, диндай акъудзавай, ислам миллетдай акъудзавай. Аллагьди вичи саламатрай. Аллагь Таала вуч лагьанвай Къуръанда: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Лагь, гьакъикъатда зи капӀ, зи къурбандар, зи уьмуьр, яшайиш ва кьиникь Аллагь Тааладиз талукь я, алемрин Раббидиз, шерик авачир адаз, ва гьа икӀ заз эмир ганва, ва зун сад лагьай мусурманрикай жезва. 31 лагьай суал: Аллагь Тааладилай гъейри маса махлукьатрал, маса инсанрал кьин кьун, адан гьукум вуч я? Жаваб: гьарам я, гъвечӀи ширк я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Ни кьин кьазватӀа, Аллагь Тааладал кьин кьурай, я кис хьурай. Бухариди риваятнава. 32 лагьай суал: мусурмандин хиве вуч ава Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрин месэлада? Жаваб: Аллагь Тааладини ва адан Расулди, صلى الله عليه وسلم, вуч тестикьарнаватӀа, яни вуч хабар ганватӀа, чна тестикьар ийизва, яни исбат ийизва. Ва вуч Аллагь Тааладикай яргъал авунватӀа, Аллагь Тааладиз ахьтин тӀвар авач ва яки ахьтин сифет авач лагьана хабар ганватӀа, чна яргъал ийизва, инкар ийизва. Амма тагьриф, таътил, такйиф ва тамсил галачиз. Тагьриф лагьайла, адан тӀварар дегишарзавач, сифетар дегишарзавач. Яни Аллагь Таалади истава лагьайла, иставай лугьузва, иставиляй лугьудач. Таътил, адан мана арабдал гьикӀ гъавурда акьазватӀа, гьа гьакӀа гъавурда акьазва. Яни адаз таъвил ва яки ихьтин мана ава адаз, ахьтин мана ава лугьудач, ва яки адан мана чаз чидач, Аллагь Тааладал вегьизва, икӀ лугьузвай туш. Ва я гьихьтинди лагьана суални гузвач, я адакай фикирни ийизвач, вучиз лагьайтӀа къадагъа я Аллагь Таалади, гьарамарна, чаз хабар ганвач хьи, чаз малум, чаз адакай илим ганвач хьи. Ва яки Аллагь Таала махлукъатриз ухшарни ийизвач. Эгер Къуръанда далил ава лагьайтӀа, чаз чизвай машгьур аят. Аятар пара ава, абурукай сад: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни авай туш ва ам гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей аквазвайди. Ина, килиг, сана са шейни ухшар авач лагьанва, аятдин эхир кьиляй лагьанва хьи, адаз гьар са шей ван къвезвай, аквазвай сифетар ава лагьанва. Яни инсандизни ван къвезва, аквазва, Аллагь Тааладизни ван къвезва, аквазва. Амма Аллагь Тааладин, инсандин ван атун, акун, Аллагь Тааладин ван атун, акун сад яни? Ваъ. ГьикӀ лагьана суал гуз ихтияр авач, гьарам я, ва ухшатмишизни ихтияр авач, ва яки идан манани чӀурзавач, ва яки Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетар, алайвал гьикӀ атанватӀа гьакӀ тӀварар, гьа гьакӀа букваяр инихъ-анихъ тавуна тестикьарзава. Иншаллагь, чна суал-жавабар давамарда. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.